Good morning, come in. Addan iti suspect iti panagtatakaw iti baka iti Paway Ilocos Norte. Sigon ti PNP Paway duwa nga baka iti mapukpukaw nga kukuha iti may sinaksidente barangay 4 ken kukuha iti may sa kapitan iti barangay 2 Idol Bernard. Iti investigation iti PNP naduktalan nga napartigayan men ti baka nga nagapukaw Idol Bernard nga digito ket nabigbig ti suspect nga taga barangay 20 partong iti Paway idinto nga ti duapay ket taga probinsya iti Gayan particular iti probinsya iti Sanchez Mira Cagayan. Kuna ti PNP ti duwa nga baka ket ilaklako digiti suspect ila dumaket partsenda sa pagbibingayan umabot iti 40,000 pesos ti balor ti may nga baka nga pakabugdan na 80,000 pesos iti balor iti naparti nga baka babaen iti suspect nakit-kit pa lang iti PNP nga manginagan digiti suspect gaputa digiti follow-up operations da panggit iti nga ban again for sure kung PNP na-identifyan digiti suspect nga responsable ti panagtakaw sa Pinarti iti baka Idol Bernard Digada napuyuten ti nakabarbara nga digo nagigupen dito yung suspect kada ito'y itaramid ang panagtakaw iti baka iti Paway Ilocos Norte. So nga advice kada iti manalon sandang ipapumyan do iti dingwende iti altalon amanta gundawan iti dumapay nga galamay iti birkog iti baka iti Paway Ilocos. Apay mabisin dala una Idol din sa kailan dapay dati agtakaw. Anat awag na namin kadto dati partsenda nga baka nga ano dumakat nakatalipay. Anat awag na ka DJ. Voucher sa no Idol Bernard. Ana? Voucher. Haan adat ti awag ni Ilocano ka DJ. Adat Nakaiwayway. Ana? Nakaiwayway. Haan dati partsenda. Adat kasta nga nga aramid ka dati partsenda lat DJ baka tas ibati da DJ karne na kasasay. Ay well ito ado iti kwan ito'y Amyanan. sa charat. Dali patak ti term na at that time na deta one mapandata partsenan dato'y baka ngem ti pag-anan na bagi pa ni kapitan dato'y may sa kabaka nagture din dati na mananakaw Idol dance kaya ka mananakaw kat sana mo bagbagi basta nakawala basta datalinan guyo ng damitan mapanda partsen iti adayo nga lugar ket piman kuha niya po kapitan tinatali iti na nakamatata nga ili Idol Bernard but pagsiyatan na identifyan dagiti suspect iti dato'y panagtatakaw iti baka iti ili ti Paway Ilocos Norte. Halang gayong mapundok gobyerno patakaw. Supay pati pa gayam baka ni Apo Kapitan. Pati nga basta natalinan akit datan ginoyodan naman inlako Idol Bernard. So kung natin yung PNP basta po iti panag-anad iti kadari panagbiag ada iti pamuspusan sabi sila agbiag iti matang tao di kasi kanigat na iti panagbiag kumawatan api agrigat date election period supay iti bida ko mga ayudaan ay apo bakawon pa ayud sa Paway siguro ay kade dapat agayuda kay ditaan ni ano na ganan best friend Sheila nan nagkuti kantan ipal bakit sa basat magkadayudan iti Ilocos Norte bun adamot digiti maayudaan kat baknang da pa yon agriri da pa yun da pa kadayudan amom no apay nga agriri da Idol dance kasi sinanay tayo ida na sa da negosyo mi masabol mi mitket talaga kidi marmarwam mate da duman excuse me man adula amin kat datayo nga agbaybayad nga talagat buwis datay dapat ti makaala ka digitoy ayuda iti gobyerno saan ka di kat agbaybayad ti buwis da negosyo na napela da pampasweldom digitay trabahador ay tsaka rude dalang papaagas ko kinilulong ko kasi lang met ate
of taxes, dagiti kuryente. utility bills. Di Danom. ka naman nagbayad ng kuryente min. Oh. Tulok manen. Ay, di ka di. Manang Joan ni. Agsingsingir. Okay. Any more, Idol Dance? So, iti agdama ito ba na nagpalagit ti PNP kada itay addaan ti Dingwen nga saan na nga baybayan nga nakawayway iti taltalon uno iti linong o matataw tapos sakit maliglikan iti panakatakaw na. Kin-update dati disgrasya iti Badok Ilocos When? sa Idol Bernard nga nakasugatan ti duwang alakay nga tinagmanaw kita may isang 19 years old nga babae manipod iti pagod Ilocos Norte. Babae. Iti amicable settlement sa Idol Bernard nga napasamag iti PNP sa dati father dati driver iti SUV willing nga may baklay amin nga panagpaagas na iti nagbaling nga biktima Idol Bernard kasi kunada iti PNP talagang aksidente iti napasama isang gapunang pinagkarimet dagiti biktima iti retoy para palang iti financial assistance nga new fare iti parte iti driver iti SUV nga cause iti aksidente nagbalbaliktad and then purulak iti baba iti rangtay dati tricycle alagluwanan ti may sangalakay kay ti may sang pasero lalaki manipod iti barangay Parang Badok Ilocos sa Norte kuna ti PNP nga masabol iti panag-anad iti panagmanao tadapi cause iti aksidente kada ti kinabari iti panyampuna Idol Bernard nga masabol iti panag-anad drive safely iti highways tapos malaglikan iti kastoy nga pasamak pagsiyatan na willing dagitay nagbaling nga biktima iti aksidente kada to'y offer iti pamilya iti nagbaneho nga masabol iti amicable settlement tapos taget awalan ti kuskus balungos bahay iti ang iti PNP kingasamiten iti piskalya. Siyempre na pagtinagan ng piskalya, ano pa masama, kakasunod laing compromise agreement na iti mai-offer kada kita both parties involved iti nyaman nga klase iti disgrasya. Ito ba so iti agdama, apo uring itbara na iti kalman ket talagang sinulit itay kandidato nga nagpasyar iti barangay Suyo, Arabrabiin, namin doon. Sublikam manin ang kamong umaking kapo Dennis kung nagitay kandidato doon na Apay. Ang kanati ayam nagit parming nagbago pa iti red amin from one manibot iti samot balag pa rin gaya laod talagang sa pangsarabo da dagitay kandidato may paindi ko napugob may pinaki Lamlamano. So nga napintas iti kasto nga nagdagsak awan dagiti bimbinara tapos nakita datay puro panagiyawat iti Pilyetos, Idol Bernard. T-shirt. Nakabagi ang bit. Alam nga tayo 5 t-shirt ko Apo? Nanayawat ka niya. Di ka da pagbautan. Dati nga kulatangkit. Dati nalamin sa tela. Printed. When nga masapol pa lang. Kana to yung diskarte na Idol Bernard ket nag-change dati ket sa pan at bigat tuluduhaan. Sa pan at bigat sarding that alas 10 iti aldao kasi jihit index ang kit kumaton. And then 4 o'clock iti malem agpadingat alas 7 so datamit iti second batch dan nagkampanya iti malem madlawak kada kandidato liklikan damit ti na barang oras tapon liklikan ti panakapektar da iti pa nagkampanya and of course dahil yung kaming iti pulisya adalatan pa iti aerial security dahil iti amin nga kandidato iti probinsya ti Ilocos Norte particular iti sulat iti lawag into IFI padaanan tayo Bernard ngunit iti lugar nga posible nga na para iti kampanya adan dati sirmata iti PNP adan sa iti inam tatang ili nga kita iti PNP iti dito umayang elections mga ganton iti programa IFI Idol Bernard Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen.